Ekimat lo acokis na agolej, Saint Timos Justin Otim, ŋes abu osiomak Ikristayon ebalua lo edotor erem loka John Vance Kagama, aswam na ekanisa ebe naarai adotear. Now, I declare in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, ebe adumun ebalua lo, ewadikata cidikon, ebe mam bobo Ejakait Vance Kagama erai emuluka lo Saint Timothy Agule. Ejai do onace ka Vance kone, kwape epapero wok, kwape opajana wok, kwape amurane wok. Hallelujah. So, anu aŋono, abu na ailip yesi, lu ijenete, because aupakin bila abeit, aupakin bila abeit. Gari ijeni jo ebe, kore jo aupakin eisisianakin, ama aupakin the Bible, you are free. Arai ibala Agama apupore ekanisa, ilosi so kere. Kanisa, otoma esitabaes, mam ŋa boto. Agama lo itoronaritai ŋes abala ebe mam ŋes epedori aiboibon omam aberu, ejok do ŋes amoun aberu ace, kwa etaparor nakol awenitotor ŋes epeta Faith Agama. Mam eoŋ eteŋetu kanisa. Konye eoŋ ŋesi etojok aisiemu naka kwana otoma kanisa. Anu amamus na aberu. Mam eoŋ apedori aijaanakin, omam aberu. Ilosi jo aswam, iboŋuni jo, kotosi inyamata ipuoyo, kosi igwene ilosio, ekoto aswam na ekanisa, ekoto ekal. Lopoto inais eoŋ atemar ebe, kwanyoun aberu, adaun ikar iuni, kalowoŋonete lo. Ejokunari eoŋ amany aberu, ne ejaanakin eoŋ. So abu eoŋ etojok ainerakin arai aisupun apese na akoto eoŋ aimany, mere irumani, na ebeit eoŋ aimany, ainakin ikeuriak iboro. Esi do ŋon ejai acidikon bo ainakin eoŋ ebalua lo ecamakinit eoŋ aboŋor, aimany akaberu. Abu epete ilakilakuna, kalo na aberu ŋina alosit aelo kede ituŋa iarei. Lo sodit adaun ikar iarei, lo iareit adaun ikar iuni. Arai itojok ekanisa oŋaren, sodi aiŋic eoŋ ejok, apedor eoŋ aboŋokin aswam. Arai imanyit ka egiaros akiro nu aitodiar 10, olap lo ikanyet apio, ekaru lopolon. Arai esesen Ejakait oŋaren owany, edumuni eoŋ epeta lo ekotor ŋesi. Arai mam, isalakini kwaŋin. Ejok eoŋ alosite arai Ekristayot ojai aberu. Itiaŋ ajaut kanisa, aut eoŋ akoko. Ikote nen da Richard Ojaŋa nepeka ekecekal, ŋesi ainakisi Agama etogo senta lo Agoŋ Galin, anu aidaria asakun ikeran Omisiri eroko eboŋor abukec Kateta Moru. Abu ŋesi obunio buka ebala ebe oinak eoŋ abois bere acapaŋ ikanyamara, da daŋ icap, anyuun ŋol palosit. So, abu eoŋ ainakis abois, mam ŋesi ipaŋisai, ainakis ŋesi kwaŋin, iperi da kwaŋin, mam ecaji ŋai diobore kere. Kore da ŋes olopak eswam, enyuun ŋes olopalosit buka. Ineritos Ikristayon ice da kwape na Masa Akol oceuna, toto na aŋor okanisa, Aguti Christine Margaret ka Orono Solomon. Inyek ibore ŋina iyas, mam erai ibore na ejok, naarai iloto jo apak na ewojo toma aitajario. Ido ibore idio otoma akwap ana ademakin jo aitajario. Mam erai ibore ni ibus, akonye nuka Edeke, ido nuka ituŋa da. Apupi ŋileuc, naarai iswamaunos nu eroko otoma okanisa, da araun amorosit da na ejai toma okanisa. Koda boosio, ailipanakin ŋes siri etwaniki tomoroto luaronon, konye iit omisik anyaraunit eke kama ejai Ejakait, tetere ŋes da itoronokin. Dodo na sek arai aberu Agama, Faith Agama, kosimu ŋes apegarit ebe mam ŋes alosit erumane inyekini Agama kede sapi iwoŋon ka apesur auni. Konye ejautene ece lo bu ŋes aŋar aŋeron. Ŋes ibuŋata ŋo konye ejaar ademe toni iboro. Do ja asalakin kede ediope sopi, sopi lana idumu lelo ja aberu ŋine jikini diai da. Do ja alemar iboro luore konye ja apai. Do di iwosai ŋes eka akiror aitwasama. Itwasama ekiror a Yesu, itwasama ŋes eka akiror. Iwelari ŋes aswam ne Edeke awa. Mam ecamunit aloma toma. Arai do ŋes akou na apekan. Erai ŋina awosan euta ŋes. Opele kacamun abila. Ace akiro ŋes inuta. Etuŋanan lo ejai ŋina mam icora. Ejai ŋon da acidikon loka Asilo, acidikon Honorable John Robert Olupot lo edepolokinit nu aijulujul imulukai ŋes abu ogir ekeporoto aikamuno konye acamunit ŋes ebe iwadikaikit ŋes agama ebalua aisieŋuna anu ebe ekotor ŋes alosit aimanya akeber ace. Kanuka TV East, Patrick Odongo, ko Serere District.